Tahukah kamu kalau dua bahan dapur ini dapat membantu mengatasi batuk pilek? Sereh dan jahe, selain untuk bumbu masakan, ternyata ampuh buat kesehatan. Potong-potong 2 batang sereh dan 1 jempol jahe. Seduh dengan air panas, tutup wadah lalu biarkan sampai hangat. Tambahkan perasan jeruk nipis dan sejumput garam. Sebaiknya dikonsumsi di pagi hari.